Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować klasyczny kajmak, który możecie wzbogacić o dodatki smakowe, takie jak wanilię, czekoladę czy kawę. I przygotowuje się go w klasyczny sposób, czyli zagotowując mleko posłodzone z dodatkiem masła. Do mleka 3,2% UHT będzie potrzebne 125 g masła, do mleka skondensowanego 100 g masła, a do śmietanki i kremówki wystarczy tylko 50 g. Masło na niewielkim ogniu trzeba rozpuścić razem z cukrem, potem dodać mleko albo śmietankę i zagotować całość. Na bardzo dużym ogniu, najlepiej na patelni ceramicznej, na takiej dużej, żeby była duża powierzchnia przywierania i często mieszając, żeby kajmak się nie przypalił. Zamiast patelni z powłoką można wykorzystać proces gotowania w kąpieli wodnej, czyli garnek z masą kajmakową zanurzony w drugim garnku większym z wodą. Kiedy kajmak zgęstnieje, ale ciągle będzie jeszcze miał taką rzadką, troszeczkę lejącą konsystencję, trzeba koniecznie zdjąć go z ognia i dokończyć mieszanie do momentu, aż lekko się przestudzi i będzie odpowiednio gęsty, czyli taki o konsystencji toffee. Nie próbujcie w trakcie przygotowywania, bo okropnie mocno potrafi poparzyć. Życzę powodzenia i zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.